Malo Bruxelles du Bourg, Renner produit des braises, pemkan embregeres et bars, kandek mil den il abourt ban embregeres chouzé, a pemkan million a broduiou avec guerz bebloa, gant un tam logobien a hegan an tortan a vraiment skrivet bepem et al kichen neke nitra da la redi ou place mod di baoue daouzek vro, Vikaou d'ur zel var en économies, breiz, en économies barvro, a divarze, bon, on a da lakadar gos, penaos, petra neus chanchet en daouzek va passet, petra a jacho, qu'est sûr, en daouzek va oton, ma vichy a fait far da bouet barvro, an doare ou da far da bouet ive, ar servichou hag an embregerechou neve de barvro, ar brezel ban Ukraine, ar Rovid, ar bedabez trodrodeom, nag a draou meus da rol ganet hiu, mais da ziget a ma trahe bun, diga change dans dud, an dol dud, nous on ket peta e produit et des breiz, petra vo ar spirit a war penkenta, peta e deud da ver. An dud o deus savet produit des breiz penkenta, da l'arrêté o 1930 a peu arugen, o doa c'hant dioren al labour vro. C'est war zonj kenta. Penaos ober, dre lakad an embregerezhioù da labour da sambles ben ar fin. A zeo neus gret, pen kenta gant ar stalioù bras, etre ar stalioù bras hag an embregerezhioù far da bouet. Gwiriet o deus da genta e war menoz mat, dre ober un test, un tol arnaut, ar stalioù bras e kostez an derne, gant tud ar skarmor, Petit Leclerc, hein, Petit Leclerc, ya. Petit produit, Petit Leclerc. Hag disorhou an taol narnodze a oa mat kenan, a neuzeo deus divizet man warok. Mais pez in deud aben d'ober dreistol, a neus kebe ba broiourhal, et la katrodro d'an dol, a re oa pen an embregerechou, ar gwire ar pen kenta forzeg a embregerechou far da bouet bar vro, hag ar supermarajou, dirago, hag normalement ez eus ato chich bleo a brezel kenetrezo trodro d'ar prichou, hag ahe vid ar vechkata, et tu en dud da goze an oustol. Ya, se zo bet an dra marteze an nevezusa. A al c'hwez marteze ar berz neus gret produet e breiz pen kenta, peogwir an dudze oa ar pemde oa kento ar c'hen e bourien, a neuze eus kavet un doare da gen labourat. A ze oa ya dedenus kenta. Penaos peogwir o deus komprenet marteze ben a fin e oa finoc'h labour da sambles, eget labourat a unan enep a real. Bon. Penaos, neuze just a war peogwir fin tout ma vez kresket ar gwerzioù stalioù bras. Ez eo mat evit ar stalioù bras. Ma vez kresket ar gwerzioù evit an embregerezhioù, ez eo mat evit an embregerezhioù. A ma vez kresket ar gwerzioù dre vras, ez eo un dravat evit al labour, evit an dud e breiz, peogwir e karvant labour. Neus e pepeni en deus un interest, mar fel deoc'h, en aferze. Ar pez vez goulennet digan an dud evit tizout ar palze, ar fin ne beut a dra. Evit ar stalioù bras ken labourat gant an embregerezhioù far da bouet, a marteze lakad war wel ar produioù en un doare efedus ar stalioù, bon, ok, ne ket ur gwall afer. Evit an dud, en em zonjal marteze, pe ma ino vant da brena ar produi, en em zonjal diwar ben a lec'h me oe produet. Produit e bet e breiz, pe produit e bet e lec'hal, bon, klas 40 ur produit a galite, X pe Y, ma kavant a marde oe gret e breiz, prenomp ar produit gret e breiz. Setu tout, ben a fin neket ur striv gwall bras, hag evit an embregerezhioù, a ze marteze a bouez bras. Peogwir e vo dibabet ar produioù gret e breiz gant ar vevezerien, a rabat eo eve fe gwerzet traoù fall d'an dud. Ret eo eve fe laket ar pouez war ar c'halite. Neuze ar produioù gant ar mek produit e breiz, a zo produioù a galite vat, ar c'hempouez etre ar priz... Karta zo, karta produit e breiz. Ya, met ar c'hempouez etre ar priz hag ar c'halite a zo mat dre vras. A dreze, diwar-se e deut brut vat war ar merkse. Goudran peus muzuliet an divor etre ar produioù neus ar merk neus an tortant produit e breiz, hag are neus ket. Donc pet dregant, deg dregant, ugen dregant, tregon dregant a broduioù ave gwerzet ouzh pen ur vech tapet an tam tourtam.
a zen eveke musuliet rik a rik, a ze diez kenan musulia, met traozo be musuliet forspenoz. Kresk ar produioù, gweston da genveria kresk ar produioù gant ar merk, gant kresk ar produioù memes famille met no deus ket ar merk. A jeus var peseurt divor? Setu. A kemeraran ur square e liger atlantel da square. Ar familioù, l'er ma vez kavet produioù gant produit e brez, ar familioù ze dre vras a gresk dre pem,5 dregant, mais pa vez famille hor produit gant ar merk produit e brez, e sav da 6,6 dregant. Neuze, tro-dro daoug ar kresk, a zo tro-dro daougen dregant, buanor, ez a buanor, daougen dregant, e get ar produioù no deus ket ar merk. Peso bras pontus? Se zo bras pontus, ya. Se zo bras pontus. Ah, mon kevant da lakad ar goz var produit de brez, mais pez micheron kaout da zel var an doare neus chanch et an ekonomiz ba brez bloavioù paset. Dija a fet pouez al labourdouar a pouez an usinou far da bouet. Gwere be brudet brez, pat pelamzer blant de ze. Pez ar pouez noue an usinou ze produit de brez pa oa be savet al label, a pez ar pouez o deus bremañ. Chanchet ebet, ya, gwir, ar penkenta ne oa nemet stalioù braz a usinou far da bouet. Da rede pe varugen dregant deus an izili? Ah, dek vazo, ya, pemzek vazo, ya, met ar penkenta tout ne oa nemet stalioù braz Kant dregant. Kant dregant. Kant dregant. Goudeze pou ne ruet met daouzek vazo e oa kentor anterkant dregant, la komp, a bremañ eo undrederen nemet ken. Neuze digresket eo loden an embregerezioù far da bouet e touez olad an izili. Hag eo e talve neus kolet ive pouez ba brez, ba ekonomiez ar vro, pe tramant ba produit de brez, a fet argant, pin vidiges, hag eo neus kolet pouez tout an danvez far da bouet. Negef ket din, tamm ebet. Pezo penkenta ne ouie ket an embregerezioù e oa posupl, evit un embregerez e bet ar chervichou, e oa posupl dont da vez a ezel eus produit de brez. A neuze ne c'houlenen nitra, hag tamm a tamm, et deut ar reloumat posubl dans nol, non e barz. Bon, ar kargouzo evel just met neket a fer ar far da bouet nemet ken, met a fer an tiriat, a fer tout ar skiantou, tout ar skiantou prenet ben ar fin. Met abred a war ben ar fin e oa bet lavaret an draze gant an dud o deus diazezet produit de brez. Komprenet o doa la kom daouvloa goude penkenta an traoù, komprenet o doa e oa un affaire a zevenadur hag e oa un affaire ar zervijout ive. A neuze o doa digoret an nor. Norik ar penkenta met digoret oa bet an nor abred a war. Met zen e oa ket an avezet. A neuze hizio an deiz eus anterkant, ya, quasiment anterkant eus an embregerezioù, a zo ton eus bet a servichou. Komze vo deus bet ar servichou tou chantek, da zigata bouet bet ar bouet, pe tramant ar far da bouet, gwere brez eve far det kik a bep seurt, kik bevin, kik gor, kik diar, lez, yaourtou, fromech lez, frouez a zom, a vichet tomates zo ken bar vro, legumech eve just. Pe den vichet moen da vaga gant ar pez ave produit ba brez. Ur chif digretus eo, a ben ar fin eo daou vilion war nugent a dud hag a vez maget gant ar pez vez fardet e brez, en ol d'an ol. Alors, da vez a kenveriet gant P20,5 million a dud an ezidi a ben ar fin. Gweston da vag a tos an drederen deus brochal, pen tambat deus brochal, deus Europa ive, pe gwerzet un tamm pepler ar pez ve produit edamant pen noz Europa ive, ma vichen nors pe tramant erzu, hag eon zo koz a to da produit muioc'h a draoù c'hoaz pa brez. Possible efe produit muioc'h nous un ket, traoù disinvel, sur a war muioc'h e kenver ar c'hementat diez evo d'amzonj, pa zeller a dost pet ar c'hoarvez bremañ da square ebet ar mor,
peguer an avezet am evit produit kalz mor, damzonj eo naou hag an dregan eus ar mor produet e brochal a zeu deus Breizh, neuze pazelom a dos eus ar genat ze, e weler evez produet nebetoc'h a mor bremañ, 6,5 million a mor gav din bep bloaz, un toulat boavezioù a-raok e oa 11 million. Neuze o tikreski emañ. Gant a lez eo memeustra, 12 koc'h, evel just, met pat pell e oa nebeta a tantou, o labourat ar boued-lez, hag o kreski e oa an a tantou. Neuze ne veze gwelet cheñchamant nebet e kenver ar c'hemmentad. Mais bremañ, ba oa nebet pa vezioù, e teud a vez a 10 oc'h an traoù, hag e weler, ma an vont da zigreski 12 kive ar c'hemmentad produet. Bon, daoust hag eo c'helou mat pe o c'helou fall moufen ket laret, met damzonj ar pezh a weler ive eo ezer oa hen ar c'halite brasa. Dija ar pezh vez produet e Breizh a zo mat. Un dran ne vez ket an avezet gant kalz stud. Ur genstrivadeg bras zo e Paris. An vet konkour general agricole. Salon sal labour-douar. Setu, salon sal labour-douar. Piv eo ar randvro a zo e pen ar gant, Breizh, gant kant daougen medalen, hag Breizh zo er pen kenta. Da laret eo ar pezh vez produet er vro, kenver diwar ar labour-douar, an produioù simple a war, a zo a galite mat dreiz dija. A ze vez ket an avezet gant an dut. Da laret daoust ar pezh a soñjer a vechou, per glever a vechou, e mom o produit nebeutoc'h tamm ba Breizh, ar vez pezh a veleste. An dra zo drôl, bremañ pa zo brezel en Ukraine, hag evo diesterioù da god bouet da vag an dud er bet a bez, lo da lar e vich mat produit mur c'hoaz bar vro pe ba Europa a c'hornok, peta eo sentiment an izili just var ba Breizh hag eo pres ben ar fin da produit muioc'h evit mag a mur a dud var blaneden pe chom da zigreski ingal. Damzonj neus ez elebel hag a blij dean digreski. Dre vras an dud a blij deo kreski. Met damzonj e Breizh evo mod pe vot un digreski. Pa vez goulennet gant Breizhiz, petra ve fe mat ober. Produit evit Breizh metkin, produit evit brochal, produit evit ar bet a bez. Pemzek dregan eus an dud a respond produit evit Breizh metkin. C'hwezek a triugen damzonj eus an dud a respond produit evit France. Hag ar peurez, da laret eo loden vihan tout, evit ar bet a bez. Neuze produit a reomp dija evit un drederen eus an edizi brochal, neuze ne ket fall dija. Damzonj ne ket ur guden ar c'hemmentad. Cheñchara an traoù ive, bez eus muioc'h mui a tantou hag a ya war hent penaos ar struj, ar frouez, ar legoumach, pegur eo martez un tamm esoc'h ar vue, neus ket da c'horo ar zaout pe da boueta ar mor bembe. A nebetoc'h nebeta a tud war ar sevel chatal. Me goustadig ez an traoù, hag er mar emañ eo kentor ar sevel chatal a zo e pen ar jeu e Breizh. Met cheñchara eo ne blij ket d'an dud e tigresfe an traoù, a c'hemmentad produet, met damzonj e tigresko un tammik. Da rede on echeni, ma trahet tizet ar pek kez ma velar, ar pek en ekonomiez, ar pen UL-lan, bremañ ma evon da zizgreski tamm a tamm. Cheñchamant chou all, cheñchamant chou braz o bret ar blaviou pase, dreistol da eul a c'hovid. An dud ma trahet neus komanse da bren a traoù disin val un tamm, traoù deus ar vro, traoù deus obro, traoù deus a ler, traoù deus ar c'hanton, traoù bio ive a vechou, force ma zon digresk ar mar emañ gant ar bio ive. Ahe peus gret ur zondadak. Vi goulenn gant ar vretonet peta oa ur produit deus ar vro her vezo. Peta e an dizorc'ho. Ya, souezuz eo ben ar fin. Petra eo ur produit lerc'hel oa ar goulenn. Petra a dalvez ar gerze lerc'hel. Goulouzon en Amerika pa vez savet ar goulenn ze, e teu a respond ur stad eo, ur produit lerc'hel. Met amañ e Breizh, petra o deus respondet an dud, gortoz ma vo kavet sonj ganin, 5 km tro dro ket.
neket l'RL, met entre 50 km trop dro, zeo. Zeo a respond au deus dibabet ar mua a dut. Goudeze Breiz, 6 a dregan eus an dud o deus respondet Breiz, a daougen dregan o deus respondet entre 50 km. A goudeze Brochal, nebeud a dut. Da laret eo, l'RL a dalvez hizio an deiz, un dra bianor eget ar an vro. A war an enze ema an movon. L'RL a dalvez l'RL la, l'RL or, l'RL la. Mais l'RL n'est dalfket drered un drabenag produit varantiege c'est barz an attend bien l'RL bien produit gant opératif pe un usine draspontus. A zo gwir, ya, a zo gwir. Met ze avez klasket gant an dud for spenrous. Pez a wel ambizio eo embregerezioù bianor o ton war wel. Gant produioù a galite UL kenan. Produioù ker a war. A in ara berz kouskoude. En despet d'ar priz, pe gwir eo ar produit dispar hag gant ur blaz disparie. Mais just var rato gant ar zondadeg peus gret a ze var ar produit l'RL, gant ar reom anter 50 km pe tramont Breiz a jom l'RL evit ar pe bras a deus ar vretonnet. Hag ion e klot ive gant ur speret nous on ket label, ma viche label ru, pe trao bio, trao a seurse. Petra ve lar gant an dud, petra ve prenet gant an dud. Ur goulenn an eus savet diaou abed an draze, daou goulenn ben fin. Ur goulenn kenta, petra eo, hervezor petra eo ar boued mat. Hag an dud o deus respontet, ar pez a gant, ar muia eo e vefe liesseurt. Ar pez o deus respontet da eil eo ret e vefe l'RL pe randvroel, sais-tu. Liesseurt, l'RL a randvroel. Hag ar peurest, ba deoa kaz respontou possup, hag ar peurest a zeue war l'er. Eil goulenn, pa rit o defotachou, pa zit da brena o peadra, petra eo kriterioù evit dibab ar produioù. Ar pez a zeu er pen kenta eo ar priz. 6 hag anter kant dregan eus an dud a laka ar priz er pen kenta. Bon, se zo un dra an at un tammig, mais ma neket plijus eo ar wirionne. Diskleriet gant an dud. A goudeze e tibabont, an eil kriter eo eus pelec'h e teu an aozennoù. Hag an trede kriter, pelec'h e bet fardet ar boued. Hag an neket me meustra. Sais-tu. A goudeze, me war l'er. Ar sinou giz label ru, bio, AOC, a tro egise. Me war l'er. Ar pez a gont, ar pe poezusa eo, an aozennoù, eus pelec'h e teu an aozennoù, pelec'h eo fardet ar boued, hag ar priz evel just. Da l'arrede pa ve laket ar goz bepred ma viche pe var ar label, pe var ar boued bio, se zo evit nebeud a dud e gwirion er. Pe bras a deus an dud a zel da zigenta vel ma larez deus ar priz a deus pelec'h e teu an traoù a mat pelzo. A mat pelzo. Ben ar fin marad ar bio a bouez war dro pem dregan eus ar boued e brochal. Nek e fall dija, mais disterioù zo bremañ pe gwir zo kresk hardi war prizioù. Hag eo neus tizet eus var ar pik ive evit ar bio. Pa veler penons ar blapaseit da skouer les bio hag an tammad, deus ar pez zo bet produit ba brochal, les bio zo bet implijet gant sodial da skouer, petramant gant tudal, evit ober fourmech lez me konventionnel, petramant yaourtou konventionnel, memeus mod gant ar legumech, gant ar frouez, gant ar rik, et zeus un digresk you a fait gwerza trao bio, hag eo neus tizet ar pik hag e jomo ar bio evit neubetre deus an dud. Bour magiet bobo giz ma vela ar brezonek. Nous un ket. Just mi chans no deus ket, PMEs e kresko adare. Bon, an digres ne ket ken spontuze ben ar fin. Un digres tri dregant, pem dregant pas mur. Met gwir eo e war mahadze
o kreski abaoe dekvloa, pem dekvloa. Hag o kreski buan. Hag o kreski buan. A neuze ar produerien o doa oa prest da produi mur-bui. Ben ar fin no doa ket ragjedet, doa ket gwelet, e vefe eipenet trend ar mahat ben ar fin. Setu perak ez eus be re a leiz da skouer. Mahat a lesbio oa unan eus ar mahadou brasa. A leiz hag ar viou. Produioù tos d'ar vue. Se zo skler ive ne vez ket prenet force pesot produioù e bio. Neuze un digrez zo bet, marteze o un dra berbad, dam zonj neller ket lavaout c'hoaz, met force penaos evit produioù naturel, ne betor a gimiez enno, e ken dalc'ho dam zonj ar mahat-se da greski. Mais pa ve koz a skouer gant politika en zo da dreusfermi pe da jikor ar beizantet da jinch a lakat ugen dregant, tregant dregant, da ugen dregant deus auto e bio e breiz, a yo eus eus ar mahat evito. E c'hellfe beza, pas evit breiz nemet ken evel just, met evel a ouzon bremañ evez maget daou vihan war nugen adunt gant ar pez vez produo de breiz, neuze e c'hellfe beza un dibab deus ar ranvro, evit esporzia, evit kaout ur skeudenn naturel, c'hellfe beza mat tre ive, pa lavaran esporzia e brohal non nebetan, met en Europa ive, possible eve fe, dibab eve fe, pez a gont evel just eo lezen ar marad, pa vez un digrez ki oret sioulad an traoù un tammig, gortoz ma voat kavet ar marad, a man endro waren ar c'hesk, mais ne oa ket un dra fall dam zonj, ar menoz ne oa ket fall, re deo blenia an afer, goustadik. Ur pik ma trahez o betizet a fet produi bouet ba breiz, ma evon da zigreski dousek, me gant mur a galite en amzer da zon, nous ket ma zo betizet ur pik gant ar bouet bio ive, me traoù disin val traoù neve ive peus gwelet bar vro, tioren bar vro tam a tam, embregerechou, alors etre enormo, da la rede pemzek vlaso, ugen vlaso, va dreistol embregerechou meur, coopérative meur, a produit e forzek ba breiz, hag embregerechou bien artisan de kichen, an eoan nitra etrean daou, zenier. Ya geri ouz eus ur sanchamant mem stra, ya gwelet meus embregerechou neve o tont, o henel. Sonjaran e karonan da skwer. Yaourtou. Ya, yaourtou karonan, ne oa nemet un natant, er pen kentan, rener an embregerez. E kreiz breiz ouz plen gav din, non? Kreiz breiz e roan, kichen pandi, ben a fin. Rener an embregerez en oa prometet dedad, vefe at kemeret an natant, goude e varo, goure maro an tad. A neuze, dalc'het en deus de her, at kemeret neus an natant, me pegur e oa un den o ton neus bet an embregerezioù, noa c'hoant mon noarok marteze ober traoù neve, neuze neus divizet ober yaourt. Bon, savet en deus er pen kenta un dra bien tout, yaourtou karonan, met ken mat e oa ar produ, ken eo kresket buan, bremañ ez eus en embregerez pem den war nugen PC. Hag o kreski ma c'hoaz, klaskara, just evet tout an dud klaskara tud, evit ober al labour, met o kreski ma. A varze be chiko e mat gant produi e de breiz ive, evit kreski hag kaout plas ar supermaraj. Ya, a revien ara ur produi a galite, avez skoazelet kalz gant produi e de breiz, pegur ez eus prizioù an nevezadenn wella da skwer. Gant karonan e ar priz, me meur a wech, marteze teir gwech. A be wech, evez laket ar produi en eus bet ar priz, e pepler e breiz. A ze evel just, a ze gaz gwerzioù ouzpen en ur mod efedus kenan. Peseur embregerechou al, mosse etre, peus gwelet ton war ar marc'hat ar blaviou paseit. Unanal kichen ive o Karabreiz. Landevan. Landevan, ya. Neuze morbihan, enfin, kostez ar morbihan. E ara gouispit zun tu hag ive karamellenou. Also mat dreist o kreskiemañ, ar pod ar speret, ne zo ket ur breiz ar pod ze, met ur speret breizek kenan zo gantan.
Saveneuse ar pez mal l'usine ive, il produit meilleur. Ja, mais der pen kentan ne oa nemet un usine bien tout war ar gerveur. Ar gerveur. A goudeze pe o kresket davat e o be redezan sevel un neil usine e kichen e landevan. Men ne neus ket losket da gweza an usine genta, tu zo labour a troas ar gerveur. Bremañ, ya, martezez un tregont den benak hag o kreskiemañ c'hoaz. A chanchet en eus micher, bremañ, ne ket un artisan ket, mais produit yara ur produit a galite UL kenan. Se zo marteze alc'houez, alc'houez ar gounidou. Un anal, me meustra, eo grain de seil. Ne ket seil egel holen, met seil egel mont war vor. Ya, bagel. Ya, e neus gret un dra neve e breiz, tablezenou chocolat. Chocolat oa dija vro, mais tablezenou chocolat evit gwerza a vras gourmajou ni oa ket. Et damzon, j'ai bet an inikent a Robert Andraze. Gant ur produit mat kenan ive, un tureo giz ma vez d'arret. Ya berz braz ar chocolat grenzeil. A bremañ, nous un ket, ya un tregont indud marteze, zo labourat en embregereze, neuze un embregerez bien c'hoaz, met o kreski davat, a rak tresou ganti, mon ara da gerhat penoz ar chocolat en Amerika ar su gant ur vag dre lien, a goudeze kas produioù nous un ket gwin bio, nam zonj, holen marteze ive, da Amerika, evit ober ur sort tric'han, gise, hag ya berz ara peguir eo ur produit a galite UL, Bilance carbone tereat, bilance carbone nul, enfin dispar, la combe. Labouradara ive gant skipaltud am pechet. Damzon j'ai peptraz o bet meizet davat gant ar potse, hag et davez a skler evident dud ez eo ur produit savet mat. Gant skiant prenet, mais gant talvoudou ive. Hag mo kevont da gonta istor pepini, mais gure merkou neve hag embregerechou neve zo de barvro, change à la randme le petit laitier de Kervien, ive. Yaourtou, fromage les a fesson, bio bleu, tout feu, tout frais. Hag eo, evelez ben ar fin, rumatud neve, tud a zo pen an embregerechou neve gant un noir dive, yaou encore, un doarial da zelet deus an traoù, hag tud barek ive gwez d'aren an embregerez hag a zo tont varvet, pe gant ne oa ket eus tud a seurtse gant embregerechou tregont, an terkant, treug an den benag o labourat e barz. Gureo in tud yaou encore, se zo gwir, tud stumet mat, ken gwiral. Skolioù konvers a tout. Skolioù konvers, skolioù keginerez ive, mais pot tud stumet mat, hag gant ur menoz ledan or eget ar produit. Dan l'arreteo a reo neus laket ar goz warno, a zo tud, a zo kizidik ouz pez vezan bet bremañ an RSE, an atebegez, kevir digezel an embregerezioù. C'hoant eus douja ouz ar bourvezerien, douja ouz ar gliantet, douja ouz an endro. Hag ar menoz youse a zo neve, dam zonj. Douja deus an du, deus an endro, deus an RSE, mais c'hoari gant ar supermaraj ou même stra, evit kreski. Ya, drasur, ya. Da la reteo, ne fel ket eo bez a artisanet gant ur boutik benak bihan tout. Non, sonjou bras o deus, c'hoant eus kreski ive, met ben ar fin ar salioù-braz n'ket an diaoul. Kas produioù veus prenet ar salioù-braz, nous un ket pa zeller ouz olad ar marajou prenet ar salioù-braz. Dam zonj eo toz da pevar ugendregan eus ar prenadou. Da la rede me meustra e korf an bloavu pase, den daouzek var pase, teus gwelet, a mu ur c'hoaz, e veler tud neve, embregerechou neve, o ton e kichen a revraz, evel just a revraz ar cooperativ braz, ma viche ur eden, pe an ol cooperativ ou an vermad, a jom beo, a zez ur chans evit ar vro, met embregerechou neve gant penou neve o ton varvel ive. Ya, et tu eus izi produit de pe drevraz? Drevraz, hag e touez produit de brez, pe gerevelez neo deus a dost. Ar pez meus gwelet ba oe toulat boavezioù e touez on izili eo tud o ton war micherioù modern kenan.
Sonja à rendre vert fluoré, d'une ergenadze, technel kenan. Vert fluorine. Gwer technel kenan evit ober gouyennou. Neuze marhat etrevradel diustu. Hag ar pot zo ouspenze brezone gor. Bon. Artefacto en embregerez deus kostez roazon ie. Se vo mur vid ar selvichou. Ya, kentor evit ar servijou, evit an embregerezioù boued a bevans, on eus gwelet dija, un toulad mat a embregerezioù. Met evit servijou neve, moderne, niverel, ez eus forzek embregerezioù zo deut, ya. A mon vod a lakad just var ar goz, var ar servichou, mais just vi kendechel gant ar penad koz, marad ar boued, ar fard a boued, an usine fard a boued, a zo chinch, a zo tigreski, hag a zo kolpouez, me eus tra produet e breiz, peogwir ez eus mur a dud o ton e bars, a l'arrerez deus un tual, bremañ, ez eus mur a dud o labour a da bed ar selvichou. Pez ni oa ket kananat ma trahet tregont vaso, ugen vaso, gwell a risk spontus gant ar selvichou ba breiz. Ket, un dra meus da laret da genta, diwar ben an embregerezioù boued a bevans. Gwireo feur an izilize a zo tigreski, neus demet un drederen a neo bremañ, pa oa ouspen an anter, met an disorou, e kenfer an disorou, o kresket ar gwerzioù evito. Da skouer beblo a vez aozet ganeam, dra an vet prospectus gwell ar brezonek gant tout ar salioù bras assemblez da gaver gwell ar bretonet da l'arrete a Saint-Yves. En eus nemet e breiz l'er ma ve gret an dra. Eus nemet an dra e breiz gant tout penno logoioù ar salioù bras war ar memes plek diblek. Carrefour, Auchan, Cora, Leclerc, Super U, an nol assemblez. An nol assemblez. Evit ober livrik gwerz ar produioù gant ar memes prichou euspen pedost. Neus prich ebet war ar plek diblekze, peogwir eo berzet. Met distolioù me mestra met ep lakat ar priz, met se zo digredus, ya lakat tout an embregerezioù, ar stalioù bras o labourad assemblez gant ar memes produioù, ar memes prantat, ze zo be posibl e barz produit de breiz. Neuze, an taol gwerza ze, un an bras bep bloa, en deus disorou, daouzek floaso, e vez egret ur chifre ar gwerzioù eus daou vilien welloaz. A bremañ eo kresket betek pevar milion anter a euroioù. Neuze an embregerezioù eus ar boued ar bevans, oton eus ar boued ar bevans, a zo laouen emen ar fin, peogwir e kenver an disorou e neket digresket. Tamm ebet, control eo. Da arrede jom breiz ur vro, vel teus lar meur a vech, lar m'ave produit forzek, meustra a vouet hiou, mais ma très gont vaso e oa pouez ar boued drevraz a penonz a bouez braz me bar vro, bremañ etal kichen penonz an usinioù-se ez eus embregerezioù all hag ara selvichou giz ma velar bet an ekonomiez. Penonz te santet an traoù o chinch tamm a tamm di baouet daouzek vloaz. Bet a servijou zo kreski, forz penaos, e kenver niveran dud o labourat, un digresk spontus zo bet el labourdouar, se zo an avezet, vel just, met neus bet digresk bet e kenver an nivera dud gopret gounez voederez, tro 3.000 a dud zo labourat genadze, hag ar pez zo kresket eo kentor a servijou, a zo tro dro, ur bet a bez eo na laret eo dud a gen labour. Alvocadou, assuranceou, bankou, tout an dud a labour assemblez ben ar fin. Petra zo nevez ar c'hinverse, gwelout ar da skouer embregerezioù a zav robotou. Ze zo nevez a war d'am zonj. Robotou da skouer evit renka ar gwispidou e ar bouestou. Robotou digredus, fentus eo da velet. Gant bizier hi a giz loen ben ar fin. Neuze ya ar servijou-se zo neve hag en niverel dreistol eus servijou neve a Vilvern. Peseurt da skouer. Ez eus ezon. Peseurt servijou neve a velez a hevi. Diom da roud muioc'h an tamm. Ya, diwar ben da skouer pez vez gret gant ar roadennoù.
un embregerez o neus an vet dolmen, a zastum roadennoù diwar-benn ar vevezerien, a youlva din, goudouz a reon pez eman o vandover, met goudeze evez kinniget deo pe tolioù gwerza, pe traoù hervez ar pez a blij deo ar muia, evit kremfat al liammou et trezo et tre ar gliantet hag ar stalioù, se zo ar servich niverel pen da ben, met pouezus evit an embregerezioù, a pouezus evit ar stalioù bras. Se zo ur skouer da skouer. Bon, évidemment, produit ebre zo neus niverelaet kalz traoù. Pa vez emezelet un an bennak, pa emezel un an bennak neve e barz produit ebre, tout an doser zo niverel bremañ. Gwechal e oa papeaioù e pepler. Lercien an o nevestlan, un arload web, on eus savet, evit a oza an emgavioù da skouer. Bremañ, c'heller a oza tout an traoù gant an telefon, gant ar pelz gant godel. Gwechal ne oa ket posibl. Ne ket an emgavioù met ken an traoù al zo, evel just evit kaogeal gant tudal rouedat, ben gant an arload eo posibl. La ket eus ar goz war embregerezioù bremañ, tout ave brazvar bar vrod war e artefacto da skouer bar roazhon, peta ra a remañ. A remañ a ra kastraoù, ben ar fin ar pen kenta eo a kentor en tis a verez, e oan o labourat, peogwir ar plar zo e pen an traoù zo tis a vourez. Mais bremañ o deus a drugarez d'an teknologiez 3D, triment, e c'hellan bremañ gant tokarnoù gwirvoud kresket, deski d'an dud ur gestr da skouer e bet ar c'hik, evit deski penaos troc'ha ar c'hik, e sellon skeudennoù hag ar gwirvoud kresket eo, ne ket gwir tamemet, met deski ar gant penaos ober, gant a binzioù bet diorriet gant an embregereze, artefacto, ya. Hag eo ve fe kliché lar e jom breizizel bro ar bouet, hag ar far da bouet, a breizuel bremañ, viche roazhon pe nandet, bro ar selvichou, ar stlenerez, an traoù niverel, an traoù mod neve. Ne ket ken sklerse, ma mastra. Met da skouer e brez ez eus tud ive e bet ar niverel, sonj a laran e asten, zo sort sanail evit ar roadennoù, sonj a laran e West Web Valley, West Web Festival, sonj a laran e embregerezioù egiz Biebel, hag a zo en niverel ive, met martez eo gwiroc'h. Da lardeo e kaver embregerezioù brasoc'h bet neve kostez roazhon an naonet. Se zo gwir. A ben e jonj dit e brasoc'h an troc'h ive bremañ etre breizizel a breizuel vi pez oa daouzek vaso, pa ne oa ket deus an TGV etiz dei, pa oa muioc'h a boblans ive e breizizel eget e breizuel. Ya, da mzonj eo brasoc'h an troc'h zo. Da gentet tout. An a deo an troc'h e kenver transportchou da skouer an treuz-dougen. Pa vezere, evidemment da bariz pa vezer e roazhon un ur vezanter. Un ur vezanter a boan. Ede hier buandor da bariz vu da brest. Evidemment da brest diver. Se zo guden mestra. Pa vezaozet emgavioù. Ganeom, alies e zan da roazhon, mais tud roazhon ne zon ket alies da vrest. E kenver priz a lojeiz ive, e kalz keroc'h ar prizioù kostez roazhon an naonet eget kostez Brest, kenver an dilabour eo ken gwiral, feur an dilabour a zo izel tre e breiz, met pa zeus 3,5 dregan eus an dud dilabour e gwitrek, ez eus 6,5 pevar e karaez da skouer. 6,5 pevar a zo keidat bro France. Hendal, neus eo ket ken false e karaez, met un diforzo, force penaos. Hag ur preder zo genoc'h, di war an trorze, breizizel, breizuel? Ya, ur preder zo peogwir ne welan ket mat penaos e welao an traoù.
Gweloutaran vraiment un trihan, san malo, roazan, naonet, gwenet, gant kalz a startigen, pin vidik tre, hag peurest ar vro a zo pelloc'h deus peptra, a penaos ober, marteze gant ar pell labour. Helfe beza loden eus an diskoulm. Met neket ar pez a welomp. Da skouer pa vez savet sanailioù neve, e Breizh e vezont savet kostez roazon peur vuia a neket e Brest. Neket zoken... Blam de beer, pe gur ma roazon tostor deus pas? Evit kas, evit strolla ar pourvezioù, strolla ar produioù a goudeze dasparza ar produioù e France, e zo esor ober an raze diwar roazon eget diwar Brest da skouer. Tant mi gant a deo evel just. Met ur guden e teud a veza, peogwir ben ar fin, diesor diesa eo e Brest, pe ket e Brest, me e pen ar bed, kavout kirisam, evit kas ar produioù, evit don da gemer ar produioù zo ken a oechou. Ya ur guden eo, ur guden ne welan ket an disor. Un disor ar c'helfe beza kreski levezon ar mor, marteze, Brest, Noriand, pe sevel an tren tizbraz ive betek Brest, met ne bo ket gret, regoustus eo. Damzonj an diskoum ar c'helfe beza ar mor, marteze, me nous un ket ezresis penos. Lans zo var Brest pa jonger, tre gant vaso, daoul gant vaso, penons e jonge d'ar vreton net da re yaouank dreistol e oa redio kuita d'ar vro, mont da baris, mont da c'herioù bras, da glask laobour a dalvoudegez, peidma, da galite uel. Huan dei e veler e zeus dalvoudegezhou pepler bavro, embregerezhou pepler bavro, farda bouet, mais entual da farda bouet servichou, embregerezhou neve, gant tud yaouank hag a yavar an hiver el var traoù bep seurt, a dreistol nebeut a dud dilabour. Breizh a l'er France, l'er me labour an izella a ben ar fin. Sez ur sapre tra neve ive da dibaouet daouz e glor. Tlefe beza ur c'heloumat, hag a ben ar fin... Kelou fall? Non, ur c'heloumat eo forz penaos, met diesterioù ze diwar ar c'heloumat zeo. Peogwir an embregerezioù, ne gavont ket an dud, evit ober al labour, al lo deus an embregerezioù, a lez da gweza urzioù prena, peogwir ninke gwez da ober. Mais hag eo e kliché ar vechus pen, pe re-ez vef e lar, neus kin e goprou ueloc'h hag e vo esor kaout tud, hag eo e kliché lar an drahe peget. Nous un ket, marteze vo an nen dibabet, mais nous un ket a traoù vo gant an raze, evit cheñch da vat an traoù. Ha gwireo eo izeloc'h ar goprou amañ da skouer e pen ar bed. Izeloc'h eget e roazon, izeloc'h eget e Paris, just. Met penaos ar prizioù zo izeloc'h ive. Gwireo kalz izeloc'h al lojeiz amañ e Brest, kalz traoù zo izeloc'h ive. Neus e ur sort kempouez zo, ben ar fin, ne ket ken fall stad an traoù amañ e pen ar bed, eget e roazon da skouer. Ur gunenal zo, eo an dud a zo ton eus Paris, evit pell labourat e Breizh. A reze a zeu gant penaos goprou uel kenan, prez da brena tiez kerru, hag ne jom netra evit tud ar vro ben ar fin. A petai an dizorn he diven deo don, pe... Gav ket din, non. Non, gav ket din difen vefe an diskoun, met gureo ur sapre kuden. Nous un ket petra eo an diskoum, evit laret ar wirionne. Nous un ket. A digastut eus broioal da labourat e barz on usinioù an embregerezhioù l'er ma zo poant da gaout tud bar vro?
C'est zone affairale, Damzon, je vous rete ou andraze, gré des vez andraze déjà, bah oui pel, et nous inou argunes voderes, péguir neveske kavet tut, neke devis peya iselor, andu da zonj a wechou la gada a reon tut da zon e brez, péguir da vrez péguir e vo payet falor, men neke ze, neke guir, ouspenze. Mais péguir en tut ar ne felke deo, ober, ar michir youse, labour youse, hag ar pet ketoa ez zonjandud, ya, mais péguirio labouriou diez ober, labouriou lous, labouriou spontus, giz laza, loenet, a trao helbeza diez, evel just, hein, mais neke guiri, neke ken guiral. Tut zo, vraiment, a nar labourat, enfin, klas zo, war a bep sort michiriou. Klas zo war tud war ar c'honchou, war ar mera, war ratrea ar mekanikou, neket epken war al labourioù diez. Neuze ya damzonj e vo marteze ze helfe bezan diskoun, pas evit ar goprou, met evit kavout tud evit ober al labour, ya en bro a mur a dud evit ober al labour, perak ket, ar pez a vo a bouez eo degemer a neo a feson. Da la vateo sonjal er skolioù evit a vugale. Degemer ar fammi, an neket epken ar pot pe ar plar, hag a zeuio da vreiz da labourat c'hwer miz, hag a zeuio endro en evro, renidik, hag mosse e pat boavezioù, ben neket mosse e vo gret labourmat, damzonj, damzonj, ben vez ret degemer tud, degemerom tud, a feson. Pa jonj ar memestra bar pez moula a he, daougen vlaso. Ne oa kin ur jonj gant an dud an man barvro, an ar reaouan, mont kuet, vi kaout labour a feson baler c'hal. Hiou, e daouvil daou varnugen, l'er monus poant da gaout tud, la rarez ma de diom inim jonjal var an doare da resevi, da zigemer mur a dud deus an diavez, peogwir ne gavon kemi bretonet evit labour barvro. Peser divor, memestra, peser chachamon. El penet eo an traoù pen da ben, guire. Mais un dravad zo diwar an draze, redeo da penou embregerez en em zonjal, war Petra Adalvez degemer un benak, war Petra Adalvez labourat en embregerez. Re ez e oa evito ben ar fin klas tud a oa o klas labour, force pe sort prise, force pe sort labour, mais vraiment neke guir. Ar re yaouan e oa zibab an embregerez ma inovon da labourat en ni. Ze zo en ur mod un dravat. Pegur ben ar fin, un embregerez neket un den nemet ken, met ur skipail. Hag un embregerez en ur servich da renta da gevridigez. Plujet eo en ur gevridigez, en l'er benak, ha neuze ne vo den ebet o vont da labourat en embregerez, ma ne rent servich ebet da gevridigez. En em zonjal war ze, a ze ban anat, mais neket anat ben ar fin, en em zonjal war ze, a helbeza un araugen damzonj. A gouspenze, bon, marement e ve mur vi biskoa e ve ar politikan ur rinim jonjal penon sevel industriechou, endro barvro. Pat pelamzer, daougen va passer, interclan va passer, on eus kase kuit eus ar vro, an industriechou. Bremañ, e mer o rinim roulen penons la kaneo pe da zistrei, pe sevel industriechou neve. Varze peus gret ur zondadeg pe ur studiaden e an o relok, je va relocalisation, hag e jonj d'or e viche moen c'hoaz da zevel kazmur a bostoula bo bebreiz. Ya, pez neus diskouezet ar studiaden ze, an vet relok, giz relocalisation, guire. Eo e vez danvez labour, force pegement. Peseur red. 300.000 post labour. 300.000 post labour. Quand 300.000 post labour. Fait possible la cadre d'Alvezout, enfin croui, amant et breiz. Peseur post labour. Pedre adlechelat traouzo et kuit, pedre croui, l'eria, traou neve amant et avro, nous est sort labour. Evit ar pez a zel adlechelat post labour. Ar filieren ar pakadurez. Filieren ar sevel ar ratrea listri. Filieren an nijinenou evit sevel traou pe embregeta traou engin de levage et de manutention. Ave aduriou evit a labourdouar hag ar gounez voderez.
Azé et helfi breiz dont aveza leader bedel zokin. Hervez ar studiaden. Neuze ya kas genadou disavel, ben ar fin. Evit ar genadou neve. Nebe torso, mais ken de denusa leo, entre 40 000 postes labour, azé. Neuze avait fait en énergésiou, va digare, padus, à nevesus, nevesadus, kentor, en énergésiou, nevesadus, en danveziou bio, pe en danveziou kemplez, en touristeris padus, touristeris mod neve, disjoloi arvro, ergoan, da square, puis disjoloi micheriou en dud, azez postou labour ive, hag enol dan ol, c'est helfe beza, quand très grande mille post labour, et juste, dès qu'il possible vraiment, pegur neus ket a dud, evit ober al labour. Blam de ber et jonge d'or, zo moen da zigas kemen a postou labour endro barvro, o route et uel ar gopro amant da square, vi pez a gaver, pe ba China, pe ba Asia. Petra neus chanchet er blaviou paset. Ur c'helouma da ze ive, d'am zonj, eo an difor etre a c'hos produi e China hag a c'hos produi amant e France hag e Breizh purget ket. E ugen vloaso, la komb, ur bloavezioù daovil, e oa un difor braz, pevar ugen dregant a zifor e kenver a c'hostou produi. Bremañ eo digresket. Peguir, perak eo digresket, peguir e brochina eo kresket ar GoPro, ma teze, hein. Mais bremañ eo digresket betek tregant dregant, nemet ken. Tregant dregant a zifor etre kous produi e China hag e Breizh. Hag bez e c'heller disken c'hoaz, pa gemer en askont, neket a c'hoz produi nemet ken, met un total cost of ownership. Da lâret eo ar priz gant an treusdougen, an assuranceou, priz ar sanaila, ar riskou agal. Ben ar fin pa genverrier hizio an deiz, ar priz klok etre China a Breizh, neus nemet dek dregant a zifor. A dek dregant neket ouspen deomp. Se zo c'helouma drak dreze e c'heller zonjaj en broa, adle c'helat, genadou, a oa be fiziet e brochina. Bon, kemer a ran brochina evel ur square, hein, pegur e oa usine ar bed, met gwir eo drevras an draze. Hag eo eve fem gwez a fet skiant pren, d'ober, memeus man e gous ken kerze, ben ar fin ar labour amant, mais hag eo eve fem gwez d'ober ar pez vegret ba China. Pa veler a lans neus tapet ba China, a fet mikinikou, usinou modern tout, miliadou a ijinorien a galite a vestumet skoliatet bebloa ba China, hag eo vim gwez ni d'ober da adleria an trao amant, petraman hag eo neket rezu veit. Neket, a c'havad eo beza gwazweler. Non neket rezivoat pegur amant ez stumet mat, hag ez eus ur youl ive, hag ez eus namva, neus ket, un tiriad, un sort cluster e Breizh gant talvoudou ive, an dud zo gwez da labourat assemblez, an dud zo gwez da ziskwez un tamm ken skoazel pa vez ret, hag an dud zo stumet mat, an neuze dam zonj eo possible adlec'helat traozo, pas peptra, marteze, met traozo, dreistol gant teknologiezioù modern kenan, ma vez nebetor a bouez, penaos al loden gwezlet d'ar GoPro. Neuze eo, possible eo. A perak neve ket gret bu an or a ben neuze. O velet penonz pa zo bet eus ar c'hovid vam ket gwez klin d'ober ar maskl da skouer, pe produioù mosse, peptra avant ket diom, blam de ber ne ya ket bu an or a fet adler an traoù. Dija un dra a bouez. Bremañ, ne zigresket pouez an industriez e brochal. Et je suis gant nevesket dilerc'het ar produi. Enfin, traozo dilerc'het roaz, mais en ol dan ol, eo kempouez an traoù. Et je suis gant mare braz an dilercia, enfin, neuze sezo c'heloumat dija. Hag petra oa da c'houlenn dija. Hag ion vim gwez d'ober, a fet ijin vraiment skiant pren,
pas veler ar pez avec des Chinois, perdra zo da gaout an memestra. Perak ni a ket buan Perak ni a ket buan or. Pegur ne oam ket prest. Damzonj a-raok ar c'hovid nor boa ket komprenet e oa ret beza un tammik mur emren. Vraiment, on eus komprenet. Komprenet mat zo ken gant ar brezel en Ukraina. Mais a-raok ar brezel, gant ar c'hovid dija. E oa deud da vez az kler, or boa gret fazi ou bras. Pegur ne oam ket emren tamm ebet. War da chen an energiez, mais war da chen ar semi-konduerou, nous ket penaos eus laret, mais war kalz da chenou, war ar mask da chen, evit ar masklou, evit ar vaccino, evit kalz traoù. Bon, bremañ, e pep embregerez, ar c'hell en enzanjal, petra en embregerez, petra zo a bouez, eus petra meus ezon, penaos ober evit chom emren, ma vez ur brezel, ma vez c'hovid pe un dra bennak e-gize. Dija, en emzanjal war ze, a klas diskoulmou evit bez a prest. Se zo un dra bouez, d'amzonj, a chanch a raio an traoù, ya. Pegur taer evo er maremañ, gant an energiez ve just, mais evit an energiez zo un dral, pegur un dra war rir dermen eo. Met evit ar peurest, eo ret deom, ya adlec'helad kalz traoù, hag evo gret d'amzonj, evo gret. E fejou ar brezel, pa ukrainien, pezh ar e fejou a zanterioù et toe izil e produe de breiz. Ben, en efejou, a-raok ar brezel eo a dija kudennoù war priz an dan vezioù krai, a war priz an energiez. A gant ar brezel eo deud da veza un dra fol, pen da ben. Ar prizioù zo pen foli. Se zo evit ar prizioù, hag kuden ar prizioù a c'hell beza lazus evit an embregerezioù d'amzonj. Pegur diez eo lakaat kresk war ar priz, pegur n'oar ket boaz d'ober an draze. Echu oa gant kresk ar prizioù, stalioù braz, a baoe bloa vezioù. Stabil eo ar prizioù, un an ter dregant marteze me pas muioc'h. Bremañ e kresk o da vat. Bremañ o deus... ar prizioù zo vont da greski dre pem dregant la komp, mais evit kaz embregerezioù ne ket da war, ben a fin. Ne ket da war tamm ebet. Ret evit fe lagad dek dregant ouzpen. Petra neus kresket priz ar gaz epken, petra mont priz a nous on ket an did, ar bouet. Da skouar priz an amant neus kemeret daou ugen dregant. Se zo spontus pe amant, la kerket amant da zon deus Ukrainien bete gomant. Non. Kemen a lez ave produet ba breiz. Ya, mais marad ar produioù lez, ar boued lez, bet a bez a zo kreski, hag ar lez produet ne ket da war, marad, ne ket ur marad lerel a ben ar fin. Hag e breiz da skouer e vez produet kalz lez, daou war nugent, ne ket daou, daou war nugent dregant eus al lez produet e Franz a zo deus breiz. C'halz, met kouskoude, ne gaver ket kalz amant, evit ober pasterez industriel da skouer. Pegur aze eus anno kentor eus amant teknel. Hag an amant ze, aze gaz nebetor a eurioù, eget an amant evit lakaat war ar bara. A deus peler ket an amant ze. Prena amant deus Europa, deus lerc'hioal, neuze eus resk hardi war ar priz. Daou ugen dregant, se zo spontus. Pet a zo kresk e zo c'hoaz, priz ar gaz, priz an energiez, vel just, a zo spontus, met da skouer ar bouestou metal, evit ober pastez pe lakaat pizh bihan ar bouestou metal. O deus kresket deus etre tregant hag anterkant dregant. Spontus. Penaos ober. Mais penaos ober evit an tiez, an embregerezioù far da boued, met penaos ober evit ar stalioù ive. Pegur piou zo vont da bea ugen dregant ouzpen, ne ket posub ive. Neuze orguden eo. Kresk ar prizioù, hag neuze brezel an Ukraine a hendal, kudennoù resisor zo. Bon, fin pa zeller ar pezh vez esporziet hag enporziet e breiz, ne ket bras, ne ket ken braze pouez Russia a pouez Ukraine. Et qu'inver en esporziou, en esporziadennoù, nou ket, Russia da skouer ne o nemet daou dregant eus ar pezh vez esporziet ganeomp. Bon, daou dregant hag Ukraine bihan ur c'hoaz ar chifre.
et qu'inver arpez vez en porziet, Russia adalvez Huerdregan, arpez vez en porziet. Pezneket netra. Marvat ez eus kalz tredan pe eulmen Huerdregan ze. Hag Ukraina zo nebetor c'hoaz. Mais produit zo a sav kudenou di warno da square en eol va digarez en eol troiol an avezet mat a neget an eol troiol nemet ken mais dive an torzenou evit ar boet chatal an torzenou gret dive gant dilerioù en eol ze ar bleut ar gwer ive evit sevel evit ober boutaiou usinou boutaiou zo e Russia en Ukraina en Europa a bez ben ar fin mais ne oa ket kalz dija. Just ar pez oa ezom a pa vez ren e ben ez eus prezioù o kreski mais an eus ket moen da lar ben gwelaze an embregerezhioù deus Breizh o vont d'ober an ar pez a gaver e Breizh les deus ar vro, amant deus ar vro, youl ma eus un tamm deus ar vro ive, bleut deus ar vro. Ya, mais d'aze penaos vo prenet en urzia terez, en urzia tout an traouze, penaos vo prenet a pelgomz godel, traougise, redeo eskem. Ni zo gwez d'ober bouet, a bouet mat, evit prenat traoual eo, ha neuze ma vez un digresk, bon, un digresk bihan n'er a force, mais un digresk bras e chinch pen da ben ar patrom, ha neuze ne ket kenese. La kad a rafen me e ne ket posub war ber termen chinch an raze buan a buan rak un embregerez ma vez boaz da brodui kant, la kamp, mar bez ret digresk li betek anter kant e varvo an embregerez. Pegerez kargou, karzou penaos fixe giz ma vez laret. Ur ferm, ya, bâtiment, ar vadur, a tout, ar mekanikou. Neuze, nan, ne ket guden eist am evet. A penaos e velez neuze ar michou petram ar bloavioù da zon. Kentor gwell weler un, me, ma zo speret eo, pegur e kavdin ez eus kalzijin esperet mabden dre vras, pegur e kavdin ez eus startigen ama vroman, ouspen startigen zo, talvoudou zo, talvoudou ken lodek gant an dud, zezon dravat evit stourm ouz an enkadennou, ouz ar rudennou ar c'hell degwezet. Neuze damzonj en amzer da zont e vo kavet diskoulmou. Diskoulmou na navezon ket c'hoaz, va digare, na roulen ket ouzin peseurt diskoulmou, nouzon ket, met da fizians meus me meustra, ar vroze amañ e Breizh, a zo boaz da chinch, ben ar fin. Goude ar brezel, e oaret produit ar mu a posub, evit boueta France. Pez o deus gret ol labourerien douar. Bremañ eo gret mont war zu ar c'halite, ar bio, ar permakultur, ar traougise. A labour douar zo chinch. Memestra evit bet an niverel. Breizh zo chinch. Perak. Pegurez eus stumet mat, an deskadurez amañ zo mat, pegurez eus talvoudou giz ma veus lare dija, a pegur marteze o digor ar vro war a bet bras. A ba oe pell ben ar fin. Mor aerien zo bet e Breizh aol viskoaz, a gant ar vor aerien e te menozioù neve, e te skeudennouz ar bet bras, se zo un dra, missionerien zo bet er bet a bez. Se zo dedenus evit just evit degas menozioù disañvel. Damzonj, Breizh a zo penaos digor o speret, stumet mat, gant ur sevenadur hag an identelez kreñv, fierint zo bro, se zo traoù mat evit an da zont. Ne ket gwir? Daou dra, da roul genet a rogechu an abadenn, da ziget a cheñcheneus al logo. Neus ket pell zo, logo produit de Breizh, un tamm logo bin avec kavet un tamm pepler, chom ede an tourtan, met tal produit de Breizh zo bestag edive B-PEM, piskoar. Ya. A ba oe pell ar boa c'hoant chench un tammik al logo a oa o kosat.
Ben ar fin ne oa ket bet cheñchet a ba oe tre gant voa, pe oa cheñchamentou ken bien, ne oa ket bet merze gant an dud. A neuze, c'hoant ur boa cheñch, ne ket evit cheñch ben ar fin, met evit eunat un tammik ar skeudenn. Peguir ez eus kaz logoioù bremañ, foutouiek eo an traoù, a redeo evit bez a gwelet, bez a eunor. Bon, c'est ar menoz, a modernat un tammik o logo oa ket bet modernaet. Skrivañ bepem, a de Breizh pem departament a zon dra politikel en ur mod. Ya, me gortoz, ma vo displeget. Neuze o neus lammet ar garten. Mais lemel ar garten zo un dra ben ar fin, c'hell bez a abouez evit lot tud. Peguire c'hellom sonjal, evez losket da gweza liger atlantel ganeom, pez ne ket gwir tamm ebet. A setu perak on eus lavret ok, redeo, enfin, di babareon skarza ar garten, a jomo me mestra unan eus un traoù vo gret ganti ganeom, evit kenti dre vras, garten Breizh, war al lerien bez kavet e pepler gant pem departement. Met, l'er ar garten, ba bremañ eo sklaeroc'h al logo, eunor, met l'er ar garten on eus laket pemp. B-pemp, produet e Breizh, mar pemp, puissance 5. A ze zo un akt a feiz hag un akt politikel, kreñfor eket ar garten, hag ben ar fin ar garten oa ket gwelet gant an dud, se ur boa mezuliet, hag ar garten noa ket anat war ni e war pemp departement, ben ar fin bon, Breizh e oa dre vras, me gant ar chif pemp, neus ket tu da gemesk an traoù, pemp ad alvez pemp departement, giz an aozadur Breizh pemp diwar pemp. Neuze red e oa deom displega pegur ur pemp bihan e oa ben ar fin. Ne vo ket gwelet gant tout an dud. A lot tud ne gomp prenoket peta ad alvez ar pemp se, perak e lakant produi en Bretagne pemp, me deom ni eo da displega an traoù just. Kemer a rai eo un tammig amzer mar teze, met tamm ma tamm e vo displega an traoù. Ni a zo evit ma vo adun an vet Breizh, un akt politikel eo, hag an draze evit displeget war ol lercien. Un nivinel zo, an vet ki som nou, piom ni, hag en nivinel ze ez eus un nis ivinel Bretagne puissance 5. L'er ma vez displeget ur zonj, di war ben Breizh ar pemp departement. Gant arguzennou e keñver an idantelez, arguzennou e keñver an ekonomiez, arguzennou e keñver an demokratelez, arguzennou e keñver an nevezi, hag e keñver al labour astrol. Setu. Sklaer an traoù, evit Breizh ar pemp departement emañ, c'hoant zo ganeom stourm evit an raze. A jeu deus evit e chui, blant de ber, neus ket bet eus an dra bennak, un vel un tamm deus produet de Breizh ba brouioal. A fin produet de Breizh. Ken kre l'ar meus ar chifrou touchante, ken pemp kan embregerez a 40.000 den o labour a denno, hag pemp kan milien a broduioù. Neuze hag a logoioù ave gwelet bebloa a bemde ar supermaraj ou un tamm pepler ba Breizh, un dra bennak un vel de se, neus ket e lec'hal. Neus ket, a zo gwir, kouskoude neus gret tro brohal, meur a wech evit displega testenia, displega pez neus gret, perak, penaos, pez ur diesterioù, neus bet. E pepe a zo amman ben a neus ket bet ba lec'hal evit rei a memeus tra. Meur, an identelez damzon ar zevenadur, ben ar fin Breizh zo ur vro. Ze oa bet lakaet war wel ze oa bet lavaret gant Michael Dodd, an touristerez an vro. Laret en doa ben ar fin Breizh zo ur vro. A neuze red eo komz eus Breizh evel deus ur vro. A gwir eo mon ar endro evel ur vro gant an identelez kreñv. Gant tud o deus c'hoant da zifen an identeleze. Ze zo liam ur simant kreñv tre, an drazen nevez ket kavet e lec'hal, damzonj. Hag e touez penaos an talvoudou, a zo an talvoudou ez eus ar genskoazel, un doare pragmatek, ar fet bez a gwez da labour da stroll, hag ar fet bez a digor ar bed. Gant an naozen nouze, e c'hell ar displega, on eus gret amañ e Breizh traoù, a zo diez ober e lec'hal, damzonj.